Kau ngangbagase am khumningdra maliko nangse. Asi khangna khangna aina nangse aduma kongningi. Kaino haide wado dum hairo. Amu mari mara tauraga leiduida taulay. Oh, aigise marayra taurise. Nangi pochei loksinanaba call tawbodu phawba hek paidaba ngami. Natra nang nangambase. Aigi thabakna yadabagine. Chan adumakti haigano. Aishu nangi miskodo hek ubaga jenthoraklini. Yare. Eitagi Eral Tarani. Nang loi chumme. Ai kem haidrese. Nangi pochei se lahoro. Ai chatlage. Kuine ikai khangdabi oinane. Ai leiba ngamlaktre. Nangbu aina ikai khangdabani hainadi lawkhide. Hoi, thank you. Aigi pose yawnaba thabirakpage. Ado ai thabak thadokpa yadabagini. Nanga wari sananingdabagi. Nanga unaningdabadi oinadi lawkhino. Aibo aduk hakna minungsi khangdaba oinashu urakanu. Nangshu kitangdi khangba yabani. Adobo nangna aigi thamoigi maro khangba ngamamdre thoi. Ai chalukhige.